الله أكبر، الله أكبر. Бизде алайды да, биз рахматыбыз, джумушакълыгъыбыз, игилигибиз исключительный ол сюйген тёрт-беш адамыбызгъады. Андан къалгъанына бизни рахматыбыз джетмейди. Джазыкъсынмагъанны Аллах да джазыкъсынырыкъ тюлдю, дейди. Аллахыбыз да бир, къыблабыз да бир, Къураныбыз да бир, файгъамбарыбыз да бир. Ну, бири-бирибизге ол керекли джумушакълыкъны джюзден бирин да этелмейбиз. Джокъду. Хар сёзге илиннген ол бизникиди. А джумушакълыкъ этген, а бизде халибизге киргенди ол зат. Бир къарышны уступать этмез ючюннге дауур боллукъду. Нек? Аны ясы, мени ям бир эшикге сыйынныкъ тюлле. Кечиучюле, дейди, джумушакъла, дейди, Аллаху Тагъала да кечерикди аланы, дейди. لا إله إلا الله. Багъалы муслиман къарнашларым, Аллаху Тагъала Къуранда Файгъамбарыбызны Мухаммадны саллаллаху алейхи ва саллам юсюнден айтхан сагъатда айтады: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», — деб. Биз ийгенбиз, дейди, сени дуниягъа рахмат бла. Рахмат бла ийилгенди, джумушакълыкъ бла ийилгенди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтад: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», — деб. Хакъ керти болуб мен ийилгенме ариу адетлени, ариу халини толу этерге, деб. Джумушакъ болгъан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Сирасына къарасакъ, хадислеге къарасакъ, кёребиз, ёмюрде кеси ючюннге ачыуланмагъанды. Не этилсе да, не айтылса да. Динде бир зат болгъаны болса, динни хурметин бузгъан зат болса, ол сагъатда ачыуланнган саллаллаху алейхи ва саллам. Аны ачыуланнганына къарасагъыз да, адамны билмегенинден, джахилликден бир терслик зат этгени болса, биринчи ариу халда айтханды. Биз билебиз хадисни, бедуин динни алыб, ёмюрде эшитмегенди да, дин деб да билмеген, межгит деб да билмеген. Межгитге кириб келгенди да, Аллах сыйласын барыгъызны да, межгитни бир немесине барыб, кеси кереклисине баргъан этгенди. Билмегенди, хапары джокъду, межгит деб да эшитмегенди. Сора сахабала ёрге туруб, не этед бу дегенлеринде, тохтагъыз деген. Бу билмейди энтда деген. Сора былай чакъыргъанды да, эй алан, межгит анга деб ишленмегенди, межгит Аллахны юйюдю, былайда зикир, Къуран деб, джумушакъ халда ангылатхан этгенди. Билебиз хадисни, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа бир джаш адам келиб, эй Аллахны келечиси, меннге эркинлик бер зина этерге дегенди. Меннге эркинлик бер зина этерге дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джангыдан сахабала шашханларында не дегенди? Тохтагъыз деген. Ангыламай турад, ангылатыргъа керек деб. Башласа ишни, ма не зат ишни? Джумушакълыкъ бла айтханды. Башха хадисинде айтад Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, сиз, дейди, джумушакълыкъ бла, рахматлыкъ бла алалгъаныгъызны хыны бла, къатылыкъ бла алаллыкъ тюлсюз, этеллик тюлсюз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Бютеу джашауунда айтыб тургъаны, этиб тургъаны ол болгъанды. Хадислеге къарагъыз. «لا يرحم الله من لا يرحم الناس», — деб. Аллаху Тагъала къыямат кюн рахматы бла къарарыкъ тюлдю, дунияда адам къалгъан адамлагъа рахматы бла къарамаса, дейди. Таныгъанына да, танымагъанына да, билгенине да, билмегенине да. Бизде алайды да, биз рахматыбыз, джумушакълыгъыбыз, игилигибиз исключительный ол сюйген тёрт-беш адамыбызгъады. Андан къалгъанына бизни рахматыбыз джетмейди. Билген этесиз хадисни, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан, киштикни юсюнде джаханимге кирди деген тиширыу. Не ийиб-ийиб къоймагъанды, не ашатыб-ашатмагъанды, алай тутмакъда тутханды да киштикни, аны себеби бла джаханимге ётгенди. Башха тиширыуну айталла, гюнахлы итни себеби бла джандетге ётгенди. Сусаб болуб, энди ёлеме деб тургъан итни чуругъун тешиб, чуругъу бла суу алыб ичиргенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джандетдеди дегенди. Джумушакълыкъ. Башха хадиси Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга: «من لا يرحم لا يرحم». Джазыкъсынмагъанны Аллах да джазыкъсынырыкъ тюлдю, дейди. Динибиз ол затха келгенди. Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, къаллай бир джазыкъсыннган болгъанын ма бу хадисден билигиз. Аиша сорад кюнлени биринде: «Эй Аллахны келечиси, эм къыйын кюнюнг ма ол мекканский период заманда, ол 13 джылны ичинде эм къыйын кюнюнг, эм уллу къурайшитле азап салгъан къайсы болгъанды?» — деб соргъан этгенле да. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан: «Эм къыйыны болгъан кюн, — дейди, — ол мен Тоифге чыкъгъан», — деб, Абу Толиб ауушханында къорууларгъа Файгъамбарны киши болмайын, Тоифге чыкъгъан этгенди, Аллахха чакъырыргъа. Аллахха чакъырыб, ары чыкъгъанында анда бир талай кюнню чакъырыб тургъанды. Сора алайда бир адам не динни алмагъанды, не иги неме этмегенди. Аны тышында ол тиширыулары, сабийлери, къулла джыйылыб, эки саф болуб, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам ташла алыб, ташла бла табанларын тюйген этгенле. Къан болуб, сандаллары, аягъы къайда, сандалы къайда айырырча болмагъан, аллай бир тюйген этгенле. Ма сиз кесигиз представить этигиз да кёрюгюз. Адам башын урса да къоруулаяллыкъды. Адам сыртын урса да къоруулаяллыкъды. Къарнын урса къоруулаяллыкъды. Джылы келген адам табанларын къоруула да бир кёр. И сиз соругъуз, не ючюннге тюйгенле именно? И сиз билесиз, Меккагъа баргъанлы, Меккадагъы ташланы кёргенсиз. Биздеча ташла тюлле. Ма алай къыртты-къыртты болуб, даже юслеринде джюрюялмайса джалан аякъ. Биздеча ташла тюлле. Нек ургъанла аякъларын? Араблылада ол ислам динге дери дерт къайтаргъан болгъан. Бир адамны ёлтюрсенг, ол тукъум джыйылыб келиб сени, неда сени юзюгюнгю къан тёкген этген, къан тёгюлюб тургъанды. Джангыз бир зат болгъанды, бир неме болгъанды, аны ючюннге къан тёгюлмегенди. Адамны табанларындан ауруу табыб, табанларындан себеб табыб ёлсе, анга дерт къайтаргъан айыб болгъанды. Табаннга ургъан да айыб болгъанды, табан ючюн дерт къайтаргъан да айыб болгъанды. Аны ючюн ол тиширыула, къулла, сабийле бары джыйылыб табанларын неме этгенле. 3 миляны сюрюб баргъанла алай, джыгъылса да, ёрге тургъузса да, табанларын тюе да, энди ёлдю деб алай бурулгъанла ызына. Энди ёлдю, къуруду деб. Аллай бир къан тёгюлгенди. Тохтаб, алай ол арыракъгъа ётюб, биринчи ол джюзюмле ёсген джерде, алайчыкъда салкъын терекни салкъынына киргенинде, экеулен кёрген этгенле. Утба бла Рабиа, эм уллу джаулары Файгъамбарны Меккада, алайда немелери, джерлери болгъанды, битимлери болгъанды. Джазыкъсыннган этгенле. Адам адамгъа былай этмейди, дейле, ёзден ёзденнге былай этмейди, быллай зат этилмейди деб, асыры джазыкъсыннгандан бир христиан къулну ийген этгенле, немелери бла, джюзюмлери бла, анга элтигиз да бир беригиз деб. Алгъанды алайда. Хапарын болгъанча айтсанг, билесиз, ол адам алыб баргъанды, сора Файгъамбар бисмилля деб къабхан. Бисмилля деб къабханда ол неме айтханды: «Сен къайдан билесе бу сёзлени? Бу джерде джашагъан адамла бу затны бисмилля деб, Аллахны аты бла ашамайла», — деген. Ол къул христиан къул болгъан. Сора айтхан: «А сен а къайдан билесе, сен къайсы элденсе, къайсы джерденсе?» — деб соргъан Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол сагъатда айтхан: «Мен Нива деген бир джерденме», — деген. «Юнус бин Маттаны файгъамбарны шахарынданмыса сен?» — дегенди. Ол сагъатда ол адам, Аддас деген ол къул, сейирсиннген этген. «А сен къайдан билдинг аны файгъамбарын?» — дегенде, «Да ол мени къарнашым, мен да файгъамбарма», — дегенде, мангылайын уппа этиб, къолларын уппа этиб, къучакъларгъа чабхан этгенди ол христиан къул, динни алыб. Алайдан туруб, арыракъгъа кетгенде, дуа этгенди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. «Илейка ашку даъфа къуввати», — деб, «Эй Аллахым, сеннге тарыгъама къарыусузлугъуму, эй Аллахым, сеннге къайтама, я Аллахым, мен терслик этген эсем, сен кеч мени, была этгенни меннге мен джукъгъа да санамайма, сен меннге джазыкъсынсанг, сен меннге рахматынг бла къарасанг, сен мени кечсенг, я Аллах, была этген джукъ да тюлдю», — деб, Аллахдан аллай халда тилек тилеген этгенди. Аллах къурутсун аланы демегенди, Аллах алай этсин, Аллах былай этсин демегенди. «Я Аллахым, бир кеч мени, терслигим бар эсе мени», — деб, кесине кечмеклик тилеб, терс неме тилегенди Аллахдан. Ол сагъатда Аллаху Тагъала ийген этген Джабраил мёлекни, биргесине таулагъа къарагъан мёлекни да ийген этгенди. Джабраил салам бериб, Файгъамбаргъа айтхан экен: «Эй Мухаммад, Аллах сеннге ийгенди, — дегенди, — тауланы мёлегин, айтханынг бла эки уллу тауну башларына басдырыб къоярыкъды быланы», — дегенди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «Ят, — дегенди, — огъай, Джабраил, керек тюлдю, — дегенди. — Мен тилекчиме Аллахдан, быланы сыртларындан, быладан чыкъгъан бир Аллахха къуллукъ этиб, бир Аллахдан сора кишиге къуллукъ этмезге деб, мен ол затны тилекчиме Аллахдан деб, къойгъан этгенди, къоюб кетген этгенди алайдан. Ангыладыгъыз? Джумушакълыкъ, рахматлыкъ олду. Бири-биринги ортасында. Биз муслиманлыла, ля иляха илляллах деб, не миллетбиз, не элбиз деб къарамайын, барыбыз да ля иляха илляллахны тюбюнде джыйылыб турабыз. Аллахыбыз да бир, къыблабыз да бир, Къураныбыз да бир, файгъамбарыбыз да бир. Ну, бири-бирибизге ол керекли джумушакълыкъны джюзден бирин да этелмейбиз. Ол тенгинге, сюйген адамынга къалай болса да джюрегинги аурута, къысдыра бир зат этесе, аз да арыракъ-бериракъ бир адам болгъанлай, сёзюн да этерикди, хакъына да кирликди. Джокъду. Хар сёзге илиннген ол бизникиди. А джумушакълыкъ этген, Аллах Къуранда айтхан этеди: «Идфаъ биллети хия ахсан», — деб. Къайтар, дейди, адамгъа игилик бла. «Фа изаллази байнака ва байнаху адауатун кааннаху валийюн хамим», — деб. Сен, дейди, игилик бла къайтарсанг, дейди Аллаху Тагъала Къуранда, аман этген адамгъа да игилик бла къайтарсанг, дейди, ортада ол болуб тургъан джауну, ол аманлыкъны, ол орусча вражданы, болуб тургъан вражданы сындыргъан этерикди. Аман этген адамгъа игилик бла къайтарсанг. А бизде халибизге киргенди ол зат. Бир къарышны уступать этмез ючюннге дауур боллукъду. Нек? Аны иясы, мени иям бир эшикге сыйынныкъ тюлле. Ияла. Бир межгитге сыйынмагъанлы ияла барла. Не то что бир эшикге. «Ар-рахимуна ярхамухумур-Рахман», — деген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Кечиучюле, дейди, джумушакъла, дейди, Аллаху Тагъала да кечерикди аланы, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир порицать этериги болса бир адамны, бир затны, бир джаратмагъан заты болса, «Ма балу акъвамин», — деб тургъанды. Не богъанды миллетге, не богъанды бу къауумгъа деб сёлешгенди. Ёмюрде бир адамны атын айтыб, неда бир адамны адамланы ичинде уялтмагъанды. Айтырыкъ заты болса, «Эй, миллетге не богъанды?» — деб айтханы алай богъан, саллаллаху алейхи ва саллам. «Ибгъуни дуафа, фа иннама турзакъуна ва тунсаруна би дуафаикум». Къарагъыз бу хадисге, субханаллах. Бир кюн, кюнлени биринде Файгъамбар алейхиссалату вассалам: «Меннге чакъырыгъыз», — дегенди ол джарлыланы, къарыусузланы. Меннге белгили богъанды да, белгилиди. Адам къарыусузуракъды, адам джарлыракъды, белгилиди. Биз сокъурлача этиб айланнганлыкъгъа кесибизни, хар элде, хар шахарда белгилидиле ала. «Чакъырыгъыз, — дейди, — меннге аланы. Фа иннама турзакъу, хакъ керти болуб, сиз ишигизде тутхан берекетигиз да, — дейди, — келген рысхы да сизге, — дейди, — урушлада келген хорламыгъыз да ма быланы себеби болады», — дейди. «Ма бу къарыусузланы, джарлыланы себеби болады, — дейди, — сизге джумушугъузну аллына баргъаны да, хорламны аллына баргъаны да». Чакъырырыкъ богъан Файгъамбар алейхиссалату вассалам, аланы чакъырыб, хаман тёгерегине джыйыб, ала бла ушакъ этиб, сизге не керекди, не немегиз барды деб, хаман аланы чакъырыб, неме этиб тургъанды. Ол къарыулула алайсыз да бири-бирин табмай турмайла, ала кёрюб, неме этгенлей туралла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам намазгъа дери, дейди. Къарагъыз хадисге. Мен, дейди, намазны да, дейди, узун этерик джеримде къысха этеме, дейди. Арт сафда, ол сагъатда энди намазгъа тиширыула да джюрюген этгенле. Гитче сабий богъан, гитче сабийин алыб келген этген намазгъа. Сора ол гитче сабий тиширыуну къойнунда джыласа, Файгъамбар алейхиссалату вассалам, биз не этерик эдик? Не къыстагъан этерик эдик, не келме былайгъа, бизни намазыбызны бузма дерик эдик. Файгъамбар алейхиссалату вассалам намазын къысхартхан этгенди, дженгилирек окъугъанды, къысхаракъ окъугъанды. Алайда ол сабийни джылай тургъанын тёзмейин. Биз билебиз, Зайнабны къызы, ну, Файгъамбарны алейхиссалату вассалам туудукъларыны ичинде эм бек сюйген туудукъларыны бири богъанды Зайнабны къызы. Сора ол баргъан, неме, ауруб турады деб, Файгъамбарны алейхиссалату вассалам чакъыргъанларында, Файгъамбар эки сахабаны да алыб, немеге, Зайнабха баргъан этгенди, туудугъун кёрюрге. Ол сагъатда кёрген этгенди, уже ауруб, тамам къыйын да болуб, былай уже энди ёлюр деген халын кёргенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёзлеринден джыламукъла акъгъан этгенди. Сора кёзлеринден джыламукъла акъгъанда Саад ибн Убада соргъан: «Эй Файгъамбар, неди бу, былай этерге да болады?» — дегенди. «Джыларгъа да болады?» — дегенди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не айтды дегенди: «Бу, — дейди, — Аллаху Тагъала адамланы, кесини къулларыны джюреклерине салгъан рахматды», — дегенди. Бу рахматы болмагъанды, Аллах джарлы этген дунияда. Амма бу Аллах джюрегинге салгъан рахматды деб, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алай айтхан этгенди. Ангыладыгъыз? Джумушакъ богъанды. Аллай бирге джумушакъ богъанды. Ади ибн Хатим деб бир христианлы динни алыб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам динге чакъырыб башлагъанда къачхан этген. Сора къачыб, артда-артда келген этгенди Мединагъа, арт джыллада. Мединагъа келиб, сора Файгъамбарны алейхиссалату уассалам: «Къайым, бир ушакъ этейим, бир къарайым, бир сынайым, бу этиб айланнган затын, бу патчахлыкъ ючюн этибми айланады, рысхы ючюн этибми айланады?» Бу христианлы болгъан кеси, и бир да бек кёрюб болмагъан Файгъамбарны да, динни да. Сора келген этген. Мединагъа келген, Файгъамбаргъа тюбеген, бир-эки ушакъ этген, сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам сый бериб, юйюне чакъыргъан. Юйге бара тургъанлай бир къарт, къарыусуз, джылы келген тиширыу аллына чыгъыб бир хапарла айтыб башлагъан. Ну, къарт адам, джылы келген адам. Не хапар айтырсыз, къалай дейсиз? Джашауундан тарыгъыуу. Сора, дейди, ол адам айтады, Ади ибн Хатим айтады: «Мен сейирсиндим, — дейди, — тохтаб, — дейди, — ол къарт, къарыусуз къатыннга да хы, хы, хы деб кетер орнуна, — дейди, — сый да бериб, тутуб, сюелиб, — дейди. — Аллай бир заманны турду, — дейди, — аны ол джумушун, аны ол хапарына тынгылаб, анга аллай бир заман мен уже эрикдим, — дейди. — Мен уже эрикгенем, и мен ангыладым, — дейди. — Мунга не рысхы ючюннге тюлдю бу, не патчахлыкъ ючюннге тюлдю, бу Аллахны келечиси бу, мен ангыладым, — дейди. Сора ол тиширыу бла 1 сагъатмы, 2 сагъатмы тынгыларын тынгылаб бошаб, ол джумушун баджаргъандан сора, алайгъа баргъанларында ол адам шагъат этди: «Мен шагъат этеме, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге, сен да Аллахны келечисисе», — деб. Дунияны ызындан сюрюб айланнган, ачханы, патчахлыкъны ызындан сюрюб айланнган, джер юсюнде эм къарыусуз адамгъа быллай бир сый бермейди, дейди. Къуру файгъамбар берликди быллай сый деб. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам: «Аль-муслиму ахуль-муслими», — дегенди Аллахны келечиси. Муслиман адам муслиман адамны къарнашыды, дейди. «Ля язлимуху», артыкълыкъ этмейди. «Ва ля юслимуху», атыб кетмейди, дейди, къыйынлыгъында, бушуунда. «Ман кана фи хаджати ахихи, кана Аллаху фи хаджатихи». Ким, дейди, муслиман къарнашына билек болса, Аллаху Тагъала анга билек болур, дейди. «Ман фарраджа ан муслимин карба». Ким, дейди, бир къыйналыб тургъанын кетерсе, дейди, муслиман адамны, «фарраджаллаху анху мин кураби яумаль къияма». Аллаху Тагъала, дейди, къыямат кюн ол муслиман къарнашыны бир къыйналыб тургъанын кетергени ючюннге, дейди, къыямат кюн не динар, не дирхам, не таныш, не патчах, не ачха болмагъан заманда ол адамны къыйналгъанын кетерирме мен, дейди. Субханаху ва Тагъала. «Астагъфиру раббакум, иннаху кана гъаффара». Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилегиз. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Джумушакъ болгъанды, рахматлы болгъанды Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Къуру муслиманлагъа болмагъанды, хайуанлагъа да, ташха дери, агъачха дери, терекге дери, чыпчыкъгъа дери джумушакълы болгъан. Айтхан этгенди хадисинде: «Кесерик болсагъыз, ариу халда кесигиз», — деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам, «малыгъызны, джити этигиз», — дегенди, «бычагъыгъызны». Адеплери барды. Хадисле барла, бир чыпчыкъ ючюннге, бир тюе ючюннге джазыкъсыныб барыб, адамлагъа сёлешген этгенди, адамлагъа урушхан этгенди. «Къалай джазыкъсынмайсыз муну?» — деб. Джазыкъсыннган этгенди джауларын да, къурайшитлени да джазыкъсыннган этгенди. Биз бюгюн «Ля иляха илляллах» деген муслиманлыла бир-бирибизни алай джазыкъсыналмайбыз. Алай джумушакъ болалмайбыз бир-бирибизге. Файгъамбар джауларына джумушакъ болгъанча. Файгъамбар джауларына чыдап, сабырлыкъ этип, аладан диннге келирле деп, алагъа, Къуранда къалай айтылады? Къанатынгы энгишге ий дейди да. Файгъамбар ол гяуурлагъа къанатын энгишге ийген. Биз, муслиманла, бири-бирибизге да иелмейбиз энгишге. Ёрге кёлтюрюп, урушургъа излейбиз ол къанатларыбыз бла. Хадисге къарагъыз, ахыр айтыр хадисимди. Сумама деп биреуленни Ямамада тукъумуна башчы болуп тургъан бир адам тутмакъгъа тюшген этген муслиманлагъа. Алып келгенле да, межгитни къыйырында байлагъан этгенле. Бир багъанагъа. Ол багъанагъа байлагъанла, ол адам алайда 3 кюн тургъан байланып. Биринчи кюн Файгъамбар алейхиссалату уассалам келип айтханды: «Ма индака я Сумама?» — деген. «Эй, Сумама, ненг бар сени?» — деп соргъанды. Ол адам айтханды: «Эй, Мухаммад, менде хайыр бар», — дегенди. «Мени къанымы тёксенг, тукъумум келип дерт къайтарыр», — дегенди. «А мени башыма бош этгенинг болса, мен, немеде, орусча айтсакъ, в долгу къаллыкъ тюлме, мен тамам сеннге башыма бош этгенинг ючюн къайтара билликме», — деген. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам кетип къалгъан. Сау кюнню ол адам алайда байланып, ашы, сууу, къарап тургъан муслиманлагъа, сынап тургъанды. Сёлешгенлери, бири-бирине къол тутханлары, бири-бирине ойнагъанлары, ма, къарап тургъан сау кюнню. Экинчи кюн энтда Файгъамбар алейхиссалату уассалам келеди да: «Эй, Сумама, неди сени хапарынг, къалайса?» — дейди. «Хапарым алайды, — дейди. — Къанымы тёксенг, тукъумум дерт къайтаррыкъды. Башыма бош этсенг, игилик бла къайтаррыкъма», — дейди. Ол сагъатда энтда Файгъамбар кетип къалады. Ючюнчю кюн да, энтда экинчи кюн, сау кюнню къарап, сынап турады муслиманланы къарты, джашы, осума, Мединада да, Мединаны туура арасы межгитни тёгерегиди. Болгъан адамла къолундалла, кёрюп турады барын. Ючюнчю кюн да келеди да соргъан этеди Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «Неди хапарынг, эй Сумама?» — деп. «Хапарым биягъыды, — дейди. — Къанымы тёксенг, тукъумум дерт къайтаррыкъды, башыма бош этсенг, игилик бла къайтаррыкъма», — дейди. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам ючюнчю кюн айтады: «Муну башына бош этигиз, ийигиз да къоюгъуз муну», — дейди. Ийип къоялла, ол адам, ол ийгенден сора алып барып, межгитни бир къыйырына арыракъгъа кетип, биреуленден суу алып, джуунуп, Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам келип шагъат этеди. «Мен шагъат этеме, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге, сен да аны келечисисе», — деп. Соргъан этелле сахабала: «А не болду?» Къатына да бармагъалла. «Не болду?» — дегенлеринде, «Сизни динигиз хакъ динди», — деген. Ол отношенияны кёргенде муслиманланы бири-бирине, ол джылыуну, ол рахматны, ол джумушакъны, ол къарнашлыкъны, андан келед бири Римский империядан, бири Фарисден келед, Персиядан. Не тукъум деп айырмайла, не къул деп айырмайла, не бай деп, не джарлы деп. Эм джарлы да, эм бай да бирча бири-бирине джумушакъ, сейирсиннгенден динни алады. Динни алады да айтхан этеди: «Эй, Мухаммад, мени башыма бош этсенг, мени башыма бош, атымы, мени тутхан сагъатыгъызда атымы да алгъан эдигиз. Атымы ызыма къайтарсагъыз, умрагъа барыргъа кёзюм къарай эди», — деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам атын ызына къайтарып, умрагъа барады. Умрагъа барыргъа уже хапар джетип турады. Сумама тукъумну тамадасы динни алып турады. Сора Къурайшны башчылары аллына чыгъып айтхан этелле: «Ий, былай да былай хапар эшитгенбиз, керти хапар болмаз, Аллах айтса, неди сени бу хапарынг?» — десе, «Мени хапарым олду, — дейди. — Мен шагъат этеме, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге. Мухаммад да аны келечисиди», — дейди. «И сиз Мухаммаддан кесигизни тыйыгъыз», — дейди. Сора алай этип, дауур болсала, айтады: «Бюгюнден ары Мухаммад сизге эркинлик бермегенлей, бир мюрзеу чёп келлик тюлдю сизге», — дейди. А муну тукъуму джашагъан область дейим орусча, эм мюрзеу ёсдюрген джер, ол Саудовский полуостровда алайы болгъанды. Къурайшле болгъан мюрзеуню барысын алайдан алгъанла. И тыйылгъан этед буланы мюрзеулери. Къурайшле мюрзеу бир зат тапмайла, не аш. Алай этип, бир кесек заман ётгенден сора Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам джазгъан этгенле къагъыт. «Эй Мухаммад, ол сен чакъыргъан джууукълукъ бла тилейбиз, ол сен чакъыргъан бир-биринге ол иги хали бла тилейбиз сеннге. Былай да былай келе келип, Сумама бизни болгъан сатыуубузну тыйгъанды, барып мюрзеу сатып алалмайбыз. Бир сен эркинлик бермесенг, иерик тюлме дегенди», — дейди. «Ма сен эркинлик берсенг, ол сагъатда алаллыкъбыз биз барып мюрзеуню», — дегенде, Файгъамбар бла алейхиссалату уассалам къазауат этгенлей, Бадр къазауат, Ухуд къазауат, ортада къазауат бара турады, къан тегиле тургъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къагъыт джазады Сумамагъа: «Эй Сумама, миллетиме эркинлик бер мюрзеу алыргъа, сабийле болгъан, неме, ач болгъан», — деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къазауат бара тургъанлай да. Ийдирген этгенди. Ангыладыгъыз? А тыярча эди, ачдан да ёлтюрюрча эди. 10 къат барып Шамдан сатып алып келирча эдиле. Багъа. Ма аллай бир джумушакълыгъы болгъанды. Энтда бир кере айтама, биз бир-бирибизге этелмеген джумушакълыкъ болгъанды. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.